Shalom bana babale na bushwa mwana wenu Riziki Gabriel ndume yabale na shwalingo na malangolo metuma ikumba na asatu Mungu ebisoa bana babale Voilà, nilikuwa nasema naitwa Rizo Gabriel na kuya na somo yetu ya 13 ambayo ndakulomba ufate sana na usikilize mzuri. Partagez, abonnez-vous, likez et surtout commentez, itakuwa mzuri sana. Voilà, tunaanza somo ni kusema tu kama kuambia mwenzako mavitu vidogo vidogo, mavitu vidogo vidogo, mawazo inaweza kuwa nayo unamwambia, au gisi ya kuambia mwingine mavitu vidogo vidogo. Voilà, ni kusema hivi, utafuta kuambia mtu hivi, unasikia busingisi? Utamuuliza unasikia busingisi munyumba? Unasikia busingisi? Utamuuliza wete ungwa tulo?